guys, hey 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 agi kitai tu. Sehari tu ku ka ngaga konten laban ku rasa aku berenergi dan bosan. Konten ku sehari tu random. Macam biasa konten ku nang random. Ha, tapi lemai lagi ku bisi uh, bisi program lah untuk untuk kita, untuk kita meda. Program yo ngecek tanah endur meh bul. Aku ngecek aku. Tapi sebedau nya diatu aku ka nusun jelu tu ngagai tempat ngagai tempat yang sepatutnya sida nya disusun lah bedin. Hmm. Let's go guys. Aku akan ka beritu. Apa tengka beritu? Oh, aku akan ka kamera beritu. Bisi laki ti menta. Sorry guys, lighting memang agak gelap laban nadai lighting beritu. Aku kan kurang bijak ngiga lighting. Eh, sekati ah. Tambah ke dibu. Lepas nya okay dah selesai ku uh, apa nya mindah ke endur butul nya tadi diatu ku ka ngutai ke gari. Ku ka ngeredai gari tapi sebedau nya ka ngiga hanger dulu. Ngiga hanger. Hanger. Eh over rajin anjay. Okay kita ngiga ngagai luar nyin agi guys. Kami tu mayuh pembahagian bilik tu. Tu bilik sebengkah ko. Ko enda iya tepangai kini. Tu bilik sebengkah ga tu. Eh lagi lah aku nyambung baru guys eh. Okay, selesai ngumpul hanger. Kitai ka munggah ke ke kitai aku ndai ku mai kita. Tok mena ulih meda video tu aja. Munggah ke gari ari mesin basu. Munggah ke gari ari mesin basu guys. Aku deh jujur ku madah enda sanggup ku jadi suri rumah. Tetumu ari ku madah ku nang enda sanggup jadi suri rumah. Lelak agi pengawa ne jadi suri rumah. Ku bula tanya lah bala indai bala indai-indai yang jadi suri rumah. Sorry guys, lighting aku nang enda nemu ngiga lighting. Nemu aku ngiga lighting tapi nadai endur ku engkah kai. Jadi kita beli aja lah dulu au. Aku tu terasa macam tiba-tiba aja aku ngaga video laban lama dah aku nadai ngaga video deh. Macam ti remadah craving ka ngaga video ka ngedit video deh. Untung meh kita Bisi laki ti mentas Tambah ke dibun nentu abadas Kasih meh aku empu laki pengindu Pengindu Pengin Kasih meh aku Empu laki pengindu. Okay guys, dah. Let's go kita ngagai alai endur nyumbui gari tadi. Kereganda eh ku kerja bebayar sih. Berat tai kena bang? Walau eh. Oh. Cerahnya dunia-dunia ini. Lebel. Dah kungkah kita. Dah kungkah kita. Au! Au! Itulah. Keluar. Keluar kita keluar keluar. Baju Shelin Umi. Ada ikan cuek, nuk dok cuek. Untung meh kita bisi laki ti menta amba ke diibun entua badas. Baju aku tu oversize. Kasih meh aku. Guys, enti kita bosan, nama pengawa adu itu oh. Tinduk ka? Dulu tinduk aku guys, sangat menua kami tu. Ujan ngilah-ngilah, eh ngilah-ngilah. Ujan manso-manso, ya ujan guys. Bosan satu lepasnya makai tinduk makai tinduk enggau aku agi ku enda gemuk anjai dah lah sambung enggau kerja lagi enti ku udah tembu lagi aku nya kita aku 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 update baru okay okay guys udah selesai dah habis tada Tada. Dah. Dah. Settle satu kerja. Lepas itu saya mau buat apa deh? Ngirup dulu. Uff, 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 sama datang rekung. Apa hotel labuhnya tadi? Tu peti ayas tu privacy. Enda ulih. Kati orang madah. Enda ulih ditunjuk. Mesti kita peda untak kan bai ku kasak-kasak. Kisah ai. Kisah ai. Ai enggak kisah ai. Mayuh ku meda um, bala diatu dah kati menceburi bidang YouTube bidang YouTuber ada kemajuan ba bangsa kitai bisi kemajuan. Laban satu TikTok tu adalah tempat untuk kitai nyimpan kenangan. Iya macam diary. Nya satu. Iya kedua enti followers ne da bukan followers enti subscriber ne da melebihi 1000 dan ke atas nuan ulih kati madah Nuan ulih menjana pendapatan ari TikTok. Tapi aku enda enda expect lah yang aku akan bisi subscriber sampai 1k lebih ke nya. Enda aku just uhh ngerecord video tu ngaga video tu just untuk for fun. Untuk ku nyimpan kenangan meda untuk ku meda eh untuk ku meda zaman untuk aku empu meda pada zaman Aku dah tuai ila. Aaa pada maya aku dah tuai ila. Aaa awak ke bisi ayan ku ngagai bala uchu icit ku peda. Dah cantik. Cantik nenek suba maya nenek agi remaja. Anjai nenek. Tiba nenek. Tapi aku rasa aku memang memang dalam umur 40 lebih memang aku dah jadi ni dah maya nya ila. Laban bala anak bujang ku baka jampat emprau bala anak bujang ku dok ku. Anjay. Ngirup lagi. Aku tu sebenarnya guys, enda tau kurang ngirup ai amat. Doktor ku sangat meng mewajibkan aku untuk ngirup ai amat 8 gelas sehari ka sebut iya sehari nya. Sekurang-kurang iya lah enti lebih mayuh agi eh enti lebih mayuh agi enti lebih manah agi. So guys aku akan nyambung video tu ba aku akan nyambung video tu lemai lagi apabila aku dah datai ba padang endur orang ke ka main bol pada 27 enggau 28 April tu okay guys. Awak kita meda deh ini endur bagi sapa yang nganjung pasukan nya awak kita meda kawasan padang nya baka ni. Bisi rumput ke nadai rumput tanah kuning ke tanah putih aaa ke nya. Awak ke kita enda culture shock apabila meda padang nya ila okay. Betemu kita bepadang lagi. Let's go guys kita ke padang. Ke padang duluan kita guys. Coba deh tu jam pukul 5. Jadi orang pun benung oh Orang pun benung ngadu ke padang bedin lagi ku mayan sedikit sebanyak padang kendua reka main tu lagi main bol tu lagi. Datai ba padang, datai ba kawasan lapang iya endur orang ko main. Komen apa? Mebul. Aku sponsor gitu. Sedikit sebanyak view ya. Oh. Biasalah baru mau main mutu anjay. Tu sedikit sebanyak padang gama padang kendur kekok mebul. Sebeginilah rupanya. Itu rumah benung benung ketim rumah benung nyukat. Tu rumah. Dan okay, aku sponsornya jo. Sponsornya jo dapat. Meda pengelama iya bejaku. Kemis tunggal iya itu paling balat mayuh jaku. Weh kerja rumah kopi siap. Nata 3 juta sehari patah perkataan. Awilo ga aku ngetu bejaku enda agi bejaku ku dah pelo. Anak nanya aku anak nyapa aku meh gawai lo anak nyapa aku. Enda. Ngai kenuan ka nyapa kami. Yo semak guys, kawasan uh, pedang tu semak. Besai lah, cuma yo agi batu-batu kuning begitu. Tapi aku rasa batu-batu kuning tu, tanah-tanah kuning tu ya ndak menyebabkan injet, tapi nanti me hujan memang sangat payah lah untuk ke bermain begitu, agak payah. Mar bayar tu. 50 ringgit selemai. Puluh ribu. Nama nama lagi panjai rumput itu empu masalah. itu empu masalah. Nya aja lah video untuk kali tu guys. Agi bisi pengawa orang bepadang sebenarnya tapi aku malas ka ngerakam mayuh lah. Ila sapa ke datai kitu ila kitu meda bekeni keadaan padang nya sebenar. Ya gitu. So bye bye. Enti ku bisi energy kenu ku ngaga video bukai ku akan ngaga lah. Okay bye bye.